un kon sabi moro abra dementie ini a coronaten disi. Ini a kino disi mi o ferteri pikin moro abra dementie. Dementie na wan siki fu na tonton. Alzheimer na wan fu den siki disi. Moro furu sortu fu dementie de tu. Uma nanga man kan kisi a siki disi. A no ala sma e kisi en. Sonten te yu e kisi en, dan yu na wan owru sma. Dementie kan meki sma tyari densrefi wan tra fasi. Den e firi tra fasi, son leisi den ati e bron moro esi. Of son leisi den e kon pii. Sma di ben lobi go na famiri nanga mati, no e abi prisiri fu du dati moro te den abi dementie. Son leisi den e wani sidon tapu bangi heri dei, of a e de so taki den e kon tron dyugudyugu sma. Te wan sma abi dementie, a e gi den fergiti. Son leisi yu no e sabi den nen fu yu granpikin moro. Noso den wortu, te yu e taki yu musu suku den wortu. Yu no e sabi pe yu e poti sani, yu e drai drai, yu e suku. Te yu e go du boskopu, yu no e sabi a pasi moro fu yu waka go na oso. Son leisi bori, noso weri krosi, noso luku telefisi srefi yu no man du moro. Yu no e man nyan moro leki fa yu ben gwenti. Switi nyan srefi yu no e lostu moro. Sribi kan de wan sani owktu. Son leisi yu e don wiki heri neti. Yu no e sabi oten na dei, èn yu no e sabi oten na neti. Wan sma nanga dementie e feni en pikin difrenti fu taki na telefon. Sma nanga dementie e abi en hebi ini a coronaten disi. Wan sani de fanowdu, èn dati na sma san e go nanga den nanga lobi. Sorgu gi wan sma ini a ten fu corona disi a no wan makliki pistori. Fu di un sabi tak' a no makliki, toku sma de san e sorgu gi wan lobiwan. Dati na wan tori san de heri bun, èn a moi tumsi fu si. Fu den sma san e sorgu gi wan sma nanga dementie, un leri bun furu sani ini a ten disi. Un kon sabi now tak' a e yepi fu yu du switi sani nanga den sma disi. Yu kan go koiri. Go koiri na dorosei bun gi yu skin. Srefi ini a coronaten disi. Yu kan go koiri, yu kan go nanga futu, yu kan go nanga wan rolstoel. De na dorosei bun gi yu skin te yu abi dementie. Owktu yu mus luku bun nanga san yu e nyan. A e yepi tu nanga a dementie. Yu tonton e wroko moro bun. Sobun hori kontakti nanga sma san yu ben gwenti miti. Wroko ini yu tuin, arki poku, noso singi. Dri sani prenspari fu sma di abi na siki dementie nanga den sma di e sorgu fu den. A fosi sani san prenspari, tan taki nanga makandra. A prenspari fu tan taki nanga makandra, nanga miti nanga makandra. A e yepi te wantu sma e kon na yu na oso, noso den e kari yu na telefon. Taki abra dementie nanga sma san e taki nanga yu sei, noso nanga tra sma nanga a srefi siki dementie. Noso den sma san e sorgu gi yu. So yu kan yepi makandra, èn yu no abi fu tyari a siki disi yu wawan. Furu sma de di abi dementie. Yu no de yu wawan, bun furu sma abi a siki disi. A prenspari sani nomru tu. Yu abi fu pruberi san e wroko. Suku kontakti nanga wan sma san abi dementie, son leisi a no makliki. A man noso a uma disi e abi son dei a no e firi switi. Anga a coronaten disi, yu abi fu luku bun nanga yusrefi, sobun yu abi fu hori afstand. Fu hori kontakti ini a coronaten disi a no makliki. Son leisi sma e abi muiti nanga teki wan telefon fu kari wan sma, noso gi wan pikin tori. Yu abi fu pruberi san e wroko, sobun pikinso pikinso, èn dan yu e feni san e wroko gi a sma gi san yu e sorgu. Prenspari sani nomru dri. Son leisi a e de fanowdu tu fu yu abi wan sma san kan yepi fu suku san yu abi fanowdu. Dati meki a de prenspari fu hori kontakti nanga yu datra noso nanga wan case manager. Wan dagbesteding de tu spesrutu gi den sma nanga dementie. Koti wan mofo nanga sma nanga dementie fu kan taki abra a siki disi. Den sabi bun furu abra dementie, Èn den kan yepi yu denki owktu. A datra nanga a case manager kan yepi yu te yu go na den. Sobun yu abi fu meki wan afspraak nanga den. Huisartsen, case managers, noso praktijkondersteuners, den e si fa a e go nanga wan sma nanga dementie. Den man yepi yu. Den e yepi sma nanga bun furu rai, nanga bun furu pingi. Yu kan go owktu na wan Alzheimer café. Sma de di sabi bun furu abra dementie èn kan ferteri yu abra dementie. Proberi en wan leisi. Mi howpu tak' den rai di un gi yu sa yepi yu fu ferstan a siki disi moro bun.